For today's video guys. For today's video guys, naglakaw-lakaw aning kalibunan. For today's video. May balay lagi diha. Yo. Ah. Oh. Karon pa ko nakaagi dire. Dire matugdalan sa una rin, di man ni mao. May tubo. May tubo. For today's video guys. Yan na. Yan kaka. Ang kanding. Yan o. Mi! Dito sa lang lawig. Yan. Ayaw ka dahil ko tanda-tanda. Dito lang lawig. Kailangan ko maglakaw-lakaw din iba. Ano naman? Hala, diri naman to. Oy, abot sila doon. Fred! Dito lang naman, Fred. Dong, saan banda? Dong, saan banda? Asa man ba? Dong, diha, dong. Katamang pala ng papagkalabaw, dong. Han, uy. Ikaw nga